Ibá Arvision News. Aijja 18 tarík Julai 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Parisot foóñiccé goi de Bormar president U Thein Sein ore Fransor president François Hollande e gelle budbare kobul gorí mulakat goijjé. Bormar president U Thein Sein Briticor mazé dui din berai baade Fransor mazé foóñiccé de. President dunuzon mulakat goijjé de ere Bormar babote ar Bormar hálotor babote mocuwara goijjé. Ei mocuwarar mazé Fransor president Bormar president ore Bormar mazé hom hissar mazé asé de musolman ókkolore ektorfiya hamla goredde inor babote takid goríbolla pressure diyé. Fransor mazé asé de insani hókor hórkot goredde ítara Bormar mazé musolman ókkolor uore ektorfiya hamla goredde inore nafosón zahér goríyene hórtal goijjé. Fransor president e nelai diyé de statement or mazé Bormar ziyól ókkolor mazé bon asé de siyasi hoidi ókkolore joldi eri dibolla edde musolman ókkolor uore hamla goijjé de inor babote joldi takid goríbolla yó leikké. Bormar mazé aram yaramor babote edde elomor babote modot dibolla icca asé de yián Fransor president e zahér goijjé. Ar Bormar opposition party leader Daw Aung San Suu Kyi r fúañti Bormar mazé siyasot bodoledde yiánore istekbal ó goijjé. Amerikar president Barack Obama edde Briticor Prime Minister David Cameron or hédayot mozin Fransor president ó Bormar mazé ziín bodoler iín aró hára bodolibálla edde decór mazé koumi larái ókkol soli aiyédde inore joldi hótom goríbolla yó hédayot goijjé. Bormar mazé aijjó loti musolman ókkolor uore hamla goredde iín asé, aijjó mil milon goríbar honó karwai no goré buli Awas Network or torfótti hoibálla ijazot asé de Julien Bayou ye hoiyé. Bormar mazé insán ókkolor uore endilla zurum goredde inor mazé Fransor torfótti nizam mari tái no faribó. Bormar lidar ókkolor uore yattu bara bicí gorí pressure diya foribó buli yó hoiyé. Bolibazaror Government High School or headmaster U Kyaw Thein koum forok goríya Buddhist Mog koum fozzator mazé sodoroti goijjíl. Íbaye high school or mazé musolman fuain ókkolor uore dosturore endilla dóro goijjé de beinna 9 bazettí házoinna 3 baze fán saá nasta háiballa wokto uddúa no de. Ar cúkkurbare mosjidor mazé jumar nomás foribálla de oinno honó zagar mazé nomás foribálla ijazot no de. High school yíano Arkanor mazé koum forok gorí musolman edde Mogore síra gorí gelle bosór Marcor mazé imtihán loiyé de iskul ókkolor bútotti ekkán. Jumar nomás foitto no zade endilla oinno fañs wokto nomás foranor mazé yó mana gorí di raikké. Iskulor zimmadar ókkolottí iskulor mazé fonná forede iskulla fuain ókkolore borabor hók edde borabor azadi don saá. Iskul asé de elaka yían bicí icca musolman ar iskulor mazé fonná foriyá yó bicí icca musolman. Iskulor zimmadar ókkolor torfótti iskulla fuain ókkolor uore ebadot gorónor mazé pabondi no lagon saá, zeén niki age accíl endilla borabor hók don saá. Iskulla fuaindor uore ektorfiya pabondi lagadde yíanolla iskulla fuaindor maa baf ókkolor torfótti eteraz zahér goijjé. United Nation or Secretary General Ban Ki-moon e Bormar hókumotore hom hissar mazé asé de musolman ókkolor hók wapes dibálla hoiyé de yíanor mazé ze musolman ókkol ar ze Rohingya ókkolottí kanuni habos ar sabut asé, ítarare decóitta hók diya zaibo buli hoiyé. Bormar mazé bout bosór loti soli aiyér de decóitta niyom mozin ze tará decóittar hók bonibo, ítarare decóittar hók diya zaibo buli Bormar Deputy Minister U Ye Htut ye hoiyé. Ze Rohingya musolmanor gór giros ókkol Bormar azadir agottú loti Bormar mazé accíl, ítarare 1982 or decóitta niyom mozin decóittar hók dibo buli U Ye Htut ye RFA midiyare hoiyé. Bormar mazé Rohingya ókkol duk fadde yíanolla sinta gorí baade UN or Secretary General Ban Ki-moon e Bormar hókumotore Rohingya musolman ókkolor decóittar hók dibálla gelle budbare New York or mazé asé de UN or headquarters ottí hoiyé. Gelle háilla Mondur uttore Moulovi sáb Abdullah 28 bosór íbare Miyawadi farar mazé táke de fulic ókkole dóriyene mara dóra goijjé. Fulic tinzon farat góli atikkiya Moulovi sáb Abdullahre dóriyene hóra mari bazu kúli féille ar mara dóra goijjé. Mara dóra iín farailla maincór muúnti goijjé de. Hóra mari nigiyé goi de ere rastattí Moulovi sáb dáiye goi. Yá baade 15 zon lóti fulic farar mazé góli gura fuain, bura, miyala fuain, beçiyain, zaré lotaiyé taré mara dóra goijjé. Ar thiañ fuicá yó hári nigiyé goi. Moulovi sábore zodi dahái nodile háilla yó aiyéne endilla mara dóra goríbou buli hoi domki di giyé. Yíanolla farailla maincé ar motta fozzat óibo de yíanolla bicí sinta gorér. Bodhar elakattí násaká tulí féli baade koum forók goré de Mog ókkole edde fulic ókkole pawar estemal gorí baade Rohingya musolman ókkolor uore bout dhilla zulum ókkol gorát asé. Násaká zaigói baade fulic ókkolor bolbola óibo de yían farailla ókkole zendilla sinta goijjíl endilla ói aiccé. Mondur elakar mazé Mondur hókumotor zimmadar ókkole 144 karfiure ammotta barái diyé. Mondur elaka fara ókkolottí Mondur mazé aza gorab agollóti násaká ókkole bon gorí raikkíl. Seitarattí zoruri saman ókkol kinibálla ar besibálla bicí muckilor mazé aiccé. Ítarare gelle bosór Julaillóti násakáye aza bon gorí raikké de. Karfiu íba mozin ze elakar mazé karfiu lagaiyé, é elakar mazé fañs zonor uore dola ói nofaré buli siyasotdan uggúaye hoiyé. Ar ze karfiu Arkanor mazé lagaiyé íba sirif Rohingya musolman ókkololla, oinno Buddhist ókkololla no buli yó hoiyé. Ar mosjid edde modrasa ókkol aijjó bon. Ziyánolla mosolli ókkole nuáz fori nofaré ar foróinna fuain ókkole fonná fori nofaré. Romzanor macór mazé uddúa Rohingya musolman ókkol mosjidor mazé zai ebadot gorí nofarér. Bormar mazé fozzat óiye de oinno zaga ókkol Mekthila, Okke, Laco, Ikka musolman ókkole ebadot goríballa mosjid hodún kúli diyé ar ebadot goríballa ijazot diyé. Lekin Mondut zere niki Rohingya musolman ókkol bicí asé, ikká aijjó mosjid kúli node. Bormar mazé dórmor azadi asé buli hoi kanun asé de íba mozin Bormar mazé asé de oinno zagar musolman edde Arkanor musolmanor mazé forók buli siyasotdan ókkole hoiyé. Iín óiye de ARB Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.